Khuv xim kuv me niam tsev zoo. Tus me txiv tsev ntawm no, koj kuj hais tias kom kuv Paj Zaub pab muab koj txoj me neej neeg uas yog ib txoj me neej neeg uas koj tau ua rau koj tus me niam tsev zoo mob mob lub siab es tau tso koj tseg lawm. Es yog li ntawd kom kuv pab muab koj txoj me neej neeg tu tu siab ntawm no coj los tham rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Es yog li ntawd hnub no kuv yuav muab koj txoj me neej neeg tu tu siab ntawm no coj los tham. Es kuv vam thiab cia siab hais tias txawm kuv yuav muab tham tau zoo li cas los nej txhua leej txhua tus yuav zam lub txim pub rau kuv thiab tseem yuav raws txhawb nqa kuv ua ntu zus mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd peb sib cog mus mloog tus me txiv tsev no txoj me neej neeg tau. Tus me txiv tsev ntawm no, koj kuj hais tias nyob rau lub me caij nyoog thaum kuv tseem yog ib tug me tub hluas nyob, kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv peb nyob. Kuv niam nkawd kuj yug tau peb ob peb leeg tub thiab, tab sis kuv ces yog tus hlob hlob. Ces kuv txawm muaj ib tug hluas nkauj uas nyob koom zej koom zos hauv na. Kuv tus hluas nkauj no, no mas wb yeej sib tham los ntev lawm, vim rau qhov peb yeej nyob koom zej koom zos xwb ces peb yeej noj loj hlob los ua ke. Ces thaum peb tseem kawm ntawv los peb yeej ua ke, ces kuv ho cia li tawm ntawv lawm. Ces kuv tus hluas nkauj ntawm no, no mas nws ho tseem kawm ntawv. Ces kuv txawm tham tham kuv tus hluas nkauj nyob koom zos ntawm no, ces kuv tus hluas nkauj ntawm no lub npe hu ua Maiv Kab no na. Ces wb yeej niaj hnub noj nyob ua ke, mus kwv dej los yeej sib ntsib, mus dab tsi los yeej sib ntsib. Ces yeej sib ntsib sib pom tas li xwb na. Ces muab hais los wb yeej sib hlub kawg. Ua li tej laus hais os, wb ces tshuav qhov pw ua ke li niam txiv lawm xwb. Ces wb yeej muaj txoj kev sib hlub zoo zoo kawg nkaus li. Tab sis kuv tus hluas nkauj Maiv Kab ntawm no, no mas nws yog ib tug neeg siab ceev ceev kawg nkaus na. Yuav yog koj ua haum nws siab xwb, yog tsis haum ces nws yeej ua lwj ua liam thiab ces koj ua dog ua dig li. Tab sis vim yog yus sib sib hlub ces yus kuj txawm sib uv sib uv. Ces ua cas nyob nyob tas lub niag caij noj noj peb caug, ces muaj ib hnub nws txawm mus kawm ntawv ces kuv txawm nyob tsev na. Peb txawm nyob tsev ces peb cov niag phooj ywg peb txawm mus ncaws kab taub rau nram nrad liaj. Ces cov niag me nyuam yaus thiab me nyuam hluas nkauj ces lawv mus pov pob, ho peb cov niag tub hluas ces peb tsis mus tham hluas nkauj ces peb txawm mus ncaws pob tawb uas yog ncaws kab taub puag nram hav liaj. Ces ua cas kuv niag hluas nkauj ntawd Maiv Kab ntawd nkawd txawm los duj duam duj duam tshwm pog tom ntu niag kev lem. Ntawm peb zos mas muaj ib ntu niag kev. Ces ua cas txawm muaj ib tug hluas nraug nrog nws los na. Tus hluas nraug ntawd no mas tam li nws hais mas hais tias lawv kawm ntawv ua ke ib lub tsev kawm. Tab sis tus hluas nraug ntawd no mas nws twb kawm mos 6 lawm, ho kuv tus hluas nkauj mas tseem kawm mos 3 xwb. Ces nyob rau hnub ntawd ces tus hluas nraug ntawd txawm los nrog nws los. Ces kuv pom dheev ces lawv txawm hais rau kuv hais zom zaws tias, kuv lub npe hu Tub no mas kuv cov niag phooj ywg txawm hais kuv zom zaws tias, Tub, pab koj mob siab dhau os, tsam ntsis koj plawv nres. Ces kuv txawm hais tias ua li cas, ces kuv txawm tig loo mus rau pem kev. Ces ua cas pom dheev kuv niag hluas nkauj Maiv Kab thiab nws niag hluas nraug nkawd los duj duam duj duam pem los. Ces niag hluas nraug nws tuav rawv lub niag kaus rau nws kwv na, ces nkawd txawm los. Ces kuv cov niag phooj ywg txawm qw zom zaws tias, Maiv Kab, txhob ua li koj, Tub mob mob siab, Tub plawv yuav nres nram no. Ces thaum ntawd yus kuj mob mob siab kawg na, tab sis mas yus kuj ho tsis hais li cas thiab, ces kuv txawm tias, Kav liam mas, nws ua nws tsis ua cas. Twb tsis tau yog yus poj niam no, lub siab mas yeej hais, yus lub ncauj mas yeej hais no, tab sis lub siab mas tsis yog li ntawd kiag li. Ces kuv yeej hnov kuv lub me siab ces hnov ces ib ce kub lug xwb ho zoo nkaus li pob ntseg ces quaj nrov zib lawm xwb na, kuv yeej npau taws heev lawm. Ces yeej xav tias kav liam ua kom dhau ces nws tus hluas nraug mus tso mam li mus noog no. Ces ua cas Maiv Kab niag hluas nraug nkawd txawm tsis quav ntsej ces nkawd txawm mus nkawd lawm thiab, ces kuv txawm mob mob siab ces peb txawm ncaws kab taub. Ces kuv cov niag phooj ywg txawm dag kuv hais tias, Ub, zaum no ces ntshe koj yuav muaj zog ncaws kab taub heev los npam no. Koj xav kiag hais tias lub kab taub ntawm no yog Maiv Kab xwb no ces ntshe koj yuav zoo ncaws heev li lauj. No ces lawv txawm dag dag kuv ces ib pliag zoj ces kuv txawm pom nws tus hluas nraug los mus tsev lawm na. Ces kuv cia li tsis nrog kuv cov phooj ywg ncaws kab taub ces kuv txawm muab niag kab taub pov rhees rau lawm ces kuv txawm khiav los mus lawm. Ces kuv txawm los txog pem Maiv Kab ces kuv yeej npau taws tsawv lawm na. Ces kuv los txog ces kuv txawm tib npuag Maiv Kab xwb pwg. Ces Maiv Kab txawm hais tias, ua cas koj yuav ntaus kuv mob ua luaj na tub? No ces kuv txawm hais tias, ua cas tus pog tas nrog koj los ntawd yog koj tus hluas nraug los? No ces kuv yeej chim ces kuv yeej hais lus phem tsawv rau Maiv Kab lawm na. Ces nws txawm luag luag ces nws txawm tias, o, koj twb pom nrog kuv los ces tsis kuv tus hluas nraug xwb los mas, nws txawm hais lus niag dag ntsuav li ntawd. Ces kuv twb mus npau taws lawm ces kuv txawm hais rau nws tias, koj pov qhia kuv zoo zoo, yog koj tsis qhia ces kuv muab koj ntaus kiag ntag hos. Kuv txawm dag dag nws li ntawd. Ces nws txawm qhia kuv tias, yog kawg los mas, tab sis peb kawm ntawv ua ke nws lam nrog kuv los xwb los mas, nim ua cas na? Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, tsis txhob hais tias koj niaj hnub mus kawm ntawv, koj niaj hnub mus nrog nws nyob xwb os. Ces Maiv Kab tseem npau taws rau kuv los, Maiv Kab txawm hais rau kuv hais tias, koj tsis muaj hauj lwm los cas na, es kuv mus kawm ntawv es kuv yuav niaj hnub mus nrog nws nyob los? Ces thaum xub mas kuv twb xav tias kuv chim tshaj rau nws es kuv yuav mus hais rau nws kom nws ntxias kuv thiab seb nws puas hais zoo rau kuv, tab sis zoo nkaus nws tseem chim tshaj kuv lawm thiab ces nws cia li kaw qhov rooj no npag nws cia li ploj ntais hauv tsev li lawm na. Ces kuv hu npaum cas los tsis tawm li lauj, ces kuv npau taws ces kuv cia li khiav rov qab los mus ncaws kab taub lawm. Ces ib chim tsaus ntuj ces kuv txawm rov qab mus nrog nws nyob dua ces kuv mus hu ces nws yeej tsis kam nrog kuv nyob li lawm na. Nws txawm hais rau kuv hais tias, koj phem dhau lawm, koj phem dhau lawm ces kav tsij mus, kuv tsis xav nrog koj nyob lawm. No ces wb txawm muaj teeb meem na, wb txawm muaj teeb meem ces muaj teeb meem los yus mus tham hluas nkauj los zoo nkaus li yeej tsis muaj ib tug zoo li nws ces txawm mus mus los, txawm mus mus los, txawm mus mus los rov qab los tham nws dua xwb ces ua ib ntus zoo nkaus wb kuj rov qab sib haum lawm thiab. Tab sis nws thiab nws tus hluas nraug nkawd no mas nkawd txawm sib tham na, nkawd mus txog tid ces raws li kuv cov muam lawv qhia kuv ces nkawd noj su los nkawd yeej noj ua ke, ho leej ntawd kiag xwb ces nws tus hluas nraug ntawd yeej los nrog nws nyob li. No ces kuv kuj tsis paub hais tias nkawd kuj muaj txoj kev sib hlub ib yam li wb lawm thiab los kuv kuj tsis paub. Vim rau qhov hais tias Maiv Kab yeej tsis kam qhia kuv ces kuv yeej tsis paub li. Ces kuv chim chim siab ces kuv txawm mus yuav, kuv txawm mus tham hluas nkauj na. Kuv txawm caum kuv cov niag phooj ywg lawv mus ua si, ces txawm mus txog ces lawv txawm qhia ib tug me nyuam hluas nkauj rau kuv mus tham. Tus hluas nkauj ntawm no, no mas nws yog kuv tus me poj niam na. Nws lub npe hu ua Kab Npaug ces kuv txawm mus nrog lawv mus ces kuv txawm mus txog ces kuv cov phooj ywg lawv txawm nug lawv cov niag hluas nkauj zom zaws tias, no nej puas muaj phooj ywg, yog muaj phooj ywg ces qhia rau kuv tus phooj ywg no mus tham thiab. No nws tus hluas nkauj ua rau nws mob mob siab es nws yuav tuaj mus tham hluas nkauj. No ces lawv txawm tias, lam tuaj tham mus keeb ngaum xwb es ntshe peb cov phooj ywg peb tsis pub tham pob no ces txawm sib dag txawm hais tias tsis muaj, lam tso dag xwb. No ces lawv txawm qhia Kab Npaug rau kuv mus tham na, txawm qhia tias tshuav ib tug viv ncaus nyob rau lub tsev sab tod es koj mus tham tus sab tod seb nws puas kam nrog koj nyob. No ces kuv thiab kuv tus phooj ywg wb txawm mus los mus tsa Kab Npaug. Ces wb txawm mus tsa tsa tau Kab Npaug sawv los nrog kuv nyob na. Ces ua cas qhib kiag qhov rooj mus, ua cas pom kiag xwb ces tus me nyuam ntxhais Kab Npaug no ces nws yog ib tug neeg zoo zoo nkauj na. Nws nyuam qhuav muaj 14 xyoos xwb tab sis nws yog ib tug neeg zoo zoo nkauj. Nws yog ib tug neeg uas pob tw loj loj na, nws yog hom neeg pob tw loj loj muaj muaj xub ntiag. Koj ntsia kiag nws lub me cev ces yeej cob cob xub tas zog, thiab nws lub me ntsej muag tseem pob taub tsawv thiab nws yog hom neeg uas dawb dawb. Ces pom dheev xwb ces zoo nkaus li kuv kuj nyiam nyiam nws thiab. Ces nws yog ib tug neeg hais lus zoo zoo thiab hais lus maj mam, yog thaum twg yog koj yog tus neeg uas koj hais lus npau taws lawm no ces nws tsis tshua nyiam teb koj lawm xwb, nws kuj nyob nws ntsiag to lawm xwb. Ces wb txawm sib sib tham ces kuv txawm qhia kuv lub npe rau nws tag ces nws kuj hais tias nws tsis tau muaj hluas nraug thiab no ces wb kuj lam tham xwb, yus yeej pom hais tias nws zoo nkauj tab sis yus lam tham pauj yus txoj niag kev chim uas yog kuv niag hluas nkauj Maiv Kab ntawd xwb. Ces wb txawm sib sib tham ces xyov yog ua li cas ces kuv kuj tsis tau qhia dab tsi rau nws thiab tab sis ntshe tej zaum kuv cov phooj ywg lawv qhia rau. Ces tag kis ntshe tej zaum lawv mus kawm ntawv ces raws li qhov nws qhia kuv hmo tom qab kuv rov qab tuaj mas nws hais tias no kuv cov phooj ywg twb hais rau nws cov phooj ywg hais tias kuv muaj ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Maiv Kab, peb nyob koom zej koom zos. Wb yeej sib sib hlub tas zog lawm, tshuav qhov sib yuav lawm xwb. Es no qhov nws tuaj tham kuv ntawd ces tsuas yog hais tias lam tuaj tham, Vim rau qhov nws tus hluas nkauj muaj dua hluas nraug tshiab lawm, nws mob mob siab nws lam tuaj tham ua si xwb. Ces txawm hais li ntawd. Ces nws txawm tias, Es yog nej muaj hluas nkauj zoo zoo lawm no ces txhob tuaj muab peb ua chaw tiag taw tuaj dag dag peb li no. Peb tsis nyiam, peb tsis xav mus ua leej twg daim ntaub so taw. No ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Hluas nkauj xwb ces lam tham ua si xwb os. No yog hais tias leej twg nyiam kuv ces kuv yuav leej twg xwb tiag. Ces wb sib tham ces ua cas kuv niag hluas nraug nkauj uas yog Maiv Kab ntawd nws txawm paub hais tias kuv mus tham hluas nkauj lwm qhov lawm, ces nws txawm tsis paub hais tias kuv tus hluas nkauj yog tus twg. Tab sis mas nws yeej paub hais tias kuv muaj hluas nkauj lawm no ces nws txawm npau taws rau kuv na, ces nws txawm ua phem rau kuv, ces nws txawm pib tham nws tus hluas nraug ntawd twm kuv thiab ntag. Ces nws txawm ua twm kuv, kuv txawm ua twm nws ntag lauj, ces wb txawm nyias tham nyias ntag. Ces thaum no kuv kuj hnov qab tau kiag kuv niag hluas nkauj no lawm. Ces kuv txawm mus tham tham kab npauj ces twb yuav txog lub nyuag caij dob dob nplej lawm. Ces kuv chim chim siab ces kuv txawm hais rau kab npauj hais tias, Kab npauj, koj puas kam yuav kuv? Yog koj kam no wb sib yuav yom. Ces kab npauj txawm hais rau kuv hais tias, Yuav los yeej tau kawg, tab sis kuv ntshaw ib tug txiv hlub kuv, yog koj yuav tau kuv tsam koj tsis hlub kuv. Kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias kuv yog ib tug neeg ncauj lus tsawg tsawg no, lawv yeej tsis paub hais tias koj zoo li cas, tab sis tam lawv tuaj lawv ntsia koj tuaj nrog kuv nyob tej zaum koj yuav nyiam kuv tsis tag. Es kuv niam lawv tsis pub kuv yuav koj, tsam ib pliag koj tsis hlub kuv. No ces kuv txawm xav kiag hais tias tas tseeb ua cas txawm hais niam tais lawv tseem hais dab tsi li no thiab. Yog cia ntev ces ntshe lawv tsis pub lawv tus ntxhais tham kuv thiab, ces yog kuv hais nws kam yuav ces kuv yuav kiag nws, kom kuv niag hluas nkauj Maiv Kab mob mob siab ntag. No ces kuv txawm muab nws ntxias ntxias na, kuv txawm ntxias ntxias kab npauj hais tias, Yuav kuv, kuv yeej yuav hlub koj xwb. No kuv yeej hlub koj tiag tiag thiab kuv yeej nyiam koj tiag tiag, kuv thiaj li tham koj ntau ntev mus no es wb sib yuav. Ces kuv txawm muab nws ntxias ntxias, ces nws yog tus me nyuam ntxhais xwb, ces kuv twb yog niag hluas nraug muaj hnub nyoog zog lawm los pob. Ces nws txawm kam los yuav kuv na. Ces thaum nyuam qhuav los yuav ces zoo nkaus nws thiab yus kuj hlub hlub nws tas zog, yus kuj xav hais tias hlub nws, hlub nws rau kuv niag hluas qub hluas nkauj ntawd ntsia ntag. Ces kuv niag hluas qub hluas nkauj ntawd, nws niag hluas nraug los kuj tsis yuav nws thiab, ces ua cas kuv txawm yuav tau kuv tus me poj niam no na. Ces wb twb sib yuav tau ib xyoos, ces nws txawm muaj ib nyuag nta plab me nyuam. Ces thaum koj sib yuav ntev lawm ces zoo nkaus li koj muaj lus tsis sib haum siab tej thaum ces no tsis muaj lo lus mos mos hais tas zog lawm thiab, ces yuav sib ceg ua noj ua haus ces tej thaum yog hais tias nws ua tsis haum kuv siab zog xwb ces kuv txawm khiav mus ua si ncaws pob tawb tej ntawd, tab sis mas thaum ntawd mas kuv ho tsis tau tham hluas nkauj na. Ces ua cas muaj ib zaug ces kuv txawm tsis tshua mus ua teb heev, ces kuv mas muab hais los ces kuv niam lawv yeej hlub hlub kuv thiab ces kuv yeej tsis tshua yuav leej twg lus heev thiab, ces kuv niag poj niam mas nws txawm nrog lawv mus ua teb ntau xwb. Ces nws txawm hais rau kuv niam lawv hais tias kom kuv, lawv hais kuv es kom kuv mus ua teb thiab, ua no nws ib leeg mus nrog kuv mus ua teb xwb es kom kuv, hais kom lawv hais kuv es kom kuv nrog nws mus ua teb thiab no ces kuv niam txawm hais tias no kuv niaj hnub nyob xwb ces kom twb muaj neej lawm ua cas kuv pheej ua niag me nyuam yaus ntsuav li no es tsis rau siab rau kuv lub neej li. Kom kuv tso kuv tej phooj ywg tseg thiab es kom kuv ho los pab nyab ua teb thiab. No ces kuv txawm npau taws na, ces kuv txawm npau taws tias ntshe tej zaum yog kuv niag poj niam hais, ces kuv txawm muab kuv niag poj niam cem na. Kuv nrog nws mus teb ces kuv txawm muab nws cem lauj, kuv txawm hais rau nws tias nws mas khib khib mus ib hnub teb los kuv yuav tsum tau mus ib hnub xwb, tej yam dab tsi los kuv yuav tsum tau nrog nws ua xwb mas nws thiaj ua tau. Ces kuv txawm cem cem kab npauj ces nws txawm tsis hais lus rau kuv li na. Ces hnub ntawd peb mus ua teb ces nws yeej mus tib niag dub nciab ib hnub nws tsis hais lus li. Ces kuv cov niag muam no mas lawv yeej paub hais tias hnub twg yog hais tias kuv tus poj niam uas nws tsis hais lus li ntawd ces yuav tsum yog hais tias wb sib cav sib ceg es nws chim lawm nws thiaj tsis hais lus xwb. Ces nws txawm tsis hais lus li ces cov niag muam txawm hais tias, Aib, puas yog hais tias tag kis no koj nyab kom koj tuaj ua teb, koj nrog nyab sib ceg cas nyab chim chim nyab tsis hais lus li? Ces kuv txawm tsis hais zoo thiab, kuv txawm hais rau kuv cov niag muam, kuv txawm tab meeg hais nrov nrov rau nws hnov. Niag pog tub nkeeg ntawd ces nws tuaj ib hnub ces nws kom kuv tuaj ib hnub, kuv hais nws ces nws npau xwb mos. Kav liam, niag pluag pluag lus ntawd tsis txawj hais lus, cia kom nws nyob nws tib tug niag tsis txawj hais lus ntawd thiaj li tsis paub nrog kuv sib ceg. No ces tej zaum nws chim chim thiab tab sis nws ncauj lus tsawg tsawg ces thaum twg nws chim ces nws pheej quaj xwb. Ces thaum nws quaj ces nws mus nkaum nws ib leeg ib pliag nws zoo siab ces nws mam rov qab los xwb. Ces kuv txawm tsis hlub nws lauj. Ces ntawd zuj zus ces nws muaj me nyuam ces kuv txawm tsis hlub nws li ces nws plab niag me nyuam loj loj ces kuv niam twb hais rau kuv hais tias no kom kuv kav tsij los mus zov me nyuam thiab, kom kuv kav tsij los mus zov nyab thiab pab nyab tej qhov hauj lwm hnyav kom txhob pub pub nyab ua thiab es kom kuv ho ua kuv thiab. No qhov sib qhov hnyav los yog hais tias niam pog lawv tsis ua ces kuv cia nyab ua xwb. Ces kuv niam lawv cem cem kuv thiab ces kuv npau npau taws na. Ces thaum no ces kuv niag hluas nkauj Amelikas ntawd lauj, ntshe tej zaum yog nws niag hluas nraug muab nws tso lawm thiab los cas. Ces tej thaum koj mus kwv dej los nws niam hais lus luag ntxhi rau yus xwb. Koj hais dab tsi los nws niam hais kiag piv zias rau yus xwb. Ces zoo nkaus ua ces kuv kuj rov qab muaj siab rau Amelikas na. Ces tej thaum ces kuv kuj mus cuav zos pem Amelikas lawm, nyuaj nyuaj siab ces kuv txawm mus cuav zos pem Amelikas lawm. Ces kuv niag poj niam no ces nws yeej tu tau nws ib co niag nyuam qaib thiab nws tua tau ob peb tug niag nyuam npua, niam tais lawv muab tuaj rau nws tu. Ces nws niag plab me nyuam loj loj lawm ces kuv niam yeej cia nws nyob thiab kuv nyob es no wb pub tej qaib pub npua thiab tsam ib pliag nws los so hnub twg los tsis paub ces txawm cia wb nyob hauv tsev. Ces thaum wb los nyob hauv tsev lawm thiab ces nws yeej niaj hnub pub nws tej qaib tej npua ntawd xwb, ho kuv ces kuv yeej niaj hnub mus ua si xwb. Ces tej thaum ces kuv cov niag phooj ywg peb pheej tseem mus ua si pem Amelikas lawm ces thaum xub mus ces kuv kuj tsis nyiam ces mus los mus tuaj ntau zaus ces kuv txawm rov qab nyiam Amelikas ces Amelikas pheej tseem thab thab kuv thiab. Ces kuv txawm rov qab nyiam Amelikas lauj. Ces kuv txawm niaj hnub mus tim Amelikas lawm ces ua wb rov qab muaj txoj kev sib hlub dua. Ces thaum no lauj, Amelikas nws paub hais tias koj muaj neej lawm, yog koj nws tsis zoo tshaj koj tus niam tsev ces koj yuav tsis mus tim nws thiab. Ces nws txawm ua zoo zoo rau kuv na. Ces thaum no kuv los txog ntua tsev ces zoo nkaus li sib cav sib ceg xwb ces kuv tus poj niam tsis hais kuv ces kuv hais tias zoo, hais ces wb sib ceg xwb. Ces nws kuj quaj quaj ces kuv niam tais lawv yeej hais tias yog kuv tsis hlub nws no ces kom yug tas tus me nyuam ntawd xwb ces niam tais yuav rov qab tuaj coj nws mus es kom kuv cia li xa nws rov qab mus no ces nws yeej quaj quaj ces nws txawm paub hais tias kuv tham Amelikas lawm na. Kuv tham Amelikas ces nws txawm mus hais rau Amelikas hais tias no nim ua viv ua ncaus nyob koom zej koom zos, txawm nws nyob ib qho los los nws twb los nrog Amelikas lawv koom lub zos lawm. Es thov Amelikas txhob ua li ntawd, nws ib plab me nyuam loj loj thiab nws twb yuav los yug hnub twg los tsis paub, es thov kom Amelikas txhob tham kuv lawm. Es txawm kuv mus txog Amelikas lawm los kom Amelikas tsis txhob tham kuv lawm, es kom kuv thiaj li tsis mus, es kom kuv ho los nrog nws nyob thiab ua ib tug txiv zoo rau nws. Es txawm Amelikas mus yuav txiv los yeej ntshaw ib tug txiv zoo, nws los nws yeej ntshaw. No ces kuv niag poj niam Amelikas ntawd, kuv niag hluas nkauj Amelikas ntawd nws txawm cem kuv niag poj niam lawm. Koj yeej paub ntsoov hais tias wb yeej sib sib hlub, wb yeej sib sib nyiam ne, es koj tsuas nrog koj los yuav koj a, nim no tsis yog kuv tus mus tuaj tham nws lauj, nws tuaj tham kuv lauj. Koj kuj khoo koj tus txiv xwb los mas. No ces nws thiab Amelikas nkawd txawm sib yws ob peb los ces nws txawm khiav los tsev lawm. Ces ib chim kuv mus tim Amelikas os, ces Amelikas tseem qhia rau kuv ces kuv npau taws ces kuv txawm los muab nws cem na. Kuv txawm los muab nws cem tias niag poj niam xuaj, niag poj niam liam. No tej hluas nkauj nruab zej nruab zog ntawd na luag yog hluas nkauj tso tshav xwb. Es kuv muaj tus cai, kuv niag poj niam ntawd nws muaj tus cai dab tsi es nws ho mus muab kuv tus hluas nkauj cem. No twb tsis yog kuv tus hluas nkauj tuaj tham kuv na, yog kuv mus tham Amelikas xwb ua cas no nws yuav hais tsis hais kuv xwb es nws ho yuav mus cem Amelikas. Ua li no mas kuv tsis nyiam, kuv tsis nyiam ib tug poj niam liam ib yam kuv niag poj niam kab npauj ntawd. Ces nws txawm hais rau kuv tias kuv hais koj npaum cas los koj twb tsis tseg li lawm ne, ces kuv kuj hais rau Amelikas xwb es kuv hais ho ua li cas no kuv twb tsis tau cem li ne, kuv tsuas hais zoo zoo li ntawd xwb ne. Koj puas paub, ces kuv txawm cem nws heev na, koj puas paub hais tias yog koj hais li koj ces ib tsam ces Amelikas yuav los yuav kuv na, ces thaum no koj tau niam yau koj txawj txawj nrhiav plaub rau koj tus kheej na. No koj nrhiav plaub rau koj tus kheej xwb ces thaum twg tau plaub ces koj yeej meem daws koj. Ces kuv txawm cem nws heev ces wb txawm sib ceg na, ces wb txawm sib ceg ces nws ib los kuv ib los, nws ib los kuv ib los ces wb txawm npau taws ces kuv txawm muab nws ncaws. Ces nws ib nyuag plab me nyuam thiab lauj, ces nws ib plab me nyuam thiab, ces nws txawm, ces kuv muab nws ncaws tag ces zoo nkaus nws tseem sab tsawv lawm ces nws txawm sab sab ces kuv niam thiab lawv tseem cem kuv. Lawv txawm cem kuv ces nws txawm quaj quaj ces niam tais thiab yawm txiv lawv tuaj ces lawv yeej cem cem kuv na. Lawv yeej cem kuv hais tias lawv tus ntxhais muaj tsheej plab me nyuam li ntawd, es ua li cas qhov ntawd xwb es kuv yuav muab lawv tus ntxhais ncaws. Es yog li ntawd yog lawv tau kuv ib tug nkauj tug muam ne es lawv ho muab coj mus ncaws li ntawd puas mob kuv siab. Kuv yeej ua tsis yog lawm thiab txoj me kev ua hluas, yog kuv paub tias kuv tso tsis tau kuv ho mus yuav lawv tus ntxhais ua dab tsi. 30 hnub nram ntej ub lawv yeej hais ntsees rau kuv lub pob ntseg lawm hais tias yog muaj hluas nkauj thiab lawv yuav yuav tus vauv hlub hlub lawv tus ntxhais xwb, ua cas kuv ho tseem mus yuav thiab. Es kuv niam lav ntuj lav teb hais tias kuv yuav hlub no ua cas kuv ho tsis hlub. Niaj hnub niam no kuv yuav coj los tsim xwb es ua cas kuv ho tsis xav rov qab mus rau niam tais lawv. No ces kuv txawm tsis teb na, tab sis hauv kuv lub siab ces kuv yeej xav teb kiag rau niam tais lawv hais tias no tsis ntev xwb os ces kuv twb yuav muab xa rau nej, ces kuv lub siab mas phem kawg nkaus li na. Ces npaj no tag ces niam tais lawv cem cem kuv na, niam tais thiab lawv cem cem kuv, tus twg tus cem kuv ces kuv haj yam npau taws na. Ces kuv kuj tsis paub tias ua cas lub sij hawm uas yus ua txhaum no luag tej cem yus mas yus tseem npau taws tshaj plaws lawm thiab. Ces kuv haj yam tsis hlub lawm lauj. Ces cas txij thaum ntawd los ces nws txawm daj daj ntseg na, ces nws twb daj daj ntseg tsawv lawm ces txawm xav tias no tej zaum nyaj yog muaj me nyuam es daj ntseg xwb no ces kuv mas kuv yeej tsis ntsia, tab sis kuv niam lawv mas lawv yeej pom tias nws daj daj ntseg lawm. Ces nws txawm mob mob plab, ces nyob rau hnub ntawd na, ces kuv tus poj niam txawm los so. Ces nws los so, ces kuv twb tsis nyob zov nws thiab na, nws twb los so lawm ces kuv txawm, nws twb mob mob plab nws twb yuav los so lawm. Ces kuv txawm mus tham kuv hluas nkauj, kuv txawm coj Maiv Kab wb mus ncig tab laj, mus yuav zaub noj lawm ces lawv nrhiav kuv hais tias nws mob mob plab no ces lawv nrhiav kuv ces twb nrhiav tsis tau kuv. Nrhiav kuv ces hais tias yog kuv txawm nrog Maiv Kab mus tab laj lawm, thauj Maiv Kab mus tab laj no ces nws quaj quaj, kuv niam lawv hais tias nws quaj quaj kawg. Nws yug me nyuam mas mob nws plab mas nws niam quaj yug quaj yug quaj, mob mob nws plab mas nws niam quaj hu nws niam thiab quaj hu kuv mas nws quaj quaj kawg. Es niam tais tuaj txog, niam tais niam hlub hlub niam tais tus ntxhais no na, mas niam tais cem cem kuv no ces kuv hnov li no lauj ces kuv npau taws thiab lauj. Ces kuv txawm xav kiag hais tias nws hlub npaum ntawd ces cia nws tuaj tu nws no ces nws twb yug tau wb tus me ntxhais na, ces yug tau ib tug me ntxhais. Ces thaum ntawd kuv kuj ua tsis tau li cas ces kuv kuj los tu nws tau peb tag kis. Ces kuv tu nws ua tshais ua hmo nws noj tag ntxuag khaub ncaws tag ces kuv twb mus ua kuv si, ces twb yuav tas su kuv mam rov qab los ua su rau nws noj xwb. Ces thaum muaj kaum tawm hnub lawm ces zoo nkaus li kuv kuj pom qee hnub nws kuj sawv los ua tau rau nws noj lawm thiab. Ces kuv txawm xav tias nws twb ua tau rau nws noj zoo nkaus li ntsia nws twb muaj zog rhib lawm thiab ces kom kav liam, ces nws mam ua nws thiab no ces kuv txawm hais rau nws tias khaub ncaws mas kuv mam ntxhua tab sis zaub noj tej ces yog kuv tsis los ces kom nws ua nws noj thiab no ces kuv niam lawv yeej cia kuv nyob tu kuv tus poj niam tab sis kuv ces kuv yeej mus tu kuv tus hluas nkauj nkaus nkaus xwb uas yog Maiv Kab nkaus nkaus xwb ces kuv yeej tsis los nrog nws nyob li. Ces tej thaum yus los txog ces yus nim yeej pom hais tias nws yeej puag rawv nws tus me nyuam noj mov. Tej thaum koj los txog twb lig lig lawm los nws tseem ntxias me nyuam tag nws mam mus ua mov noj. Los nws hais yus thaum twg ces sib ceg xwb ces nws yeej hais tias, no nws niam hais rau nws hais tias nyob nruab hlis lawm kom nws tsis txhob hais, es hais ces ib ntsis wb yuav sib ceg ces nws yuav quaj ces thaum no nyob nruab hlis ces quaj quaj tsis tau, quaj ces lub qhov muag yuav tsis pom kev. Ces thaum no tsam qhov muag tsis pom kev ces kuv haj yam tsis hlub nws thiab es kom nws tsis txhob quaj no ces nws yeej tsis hais kuv li. Ces yam nws ua tau ces ntshe nws yeej ua, tej thaum ces ntshe nws yeej tshaib tshaib plab los nws yeej tsis hais kuv li. Yog kuv niam lawv nyob ces nws yeej tau mov noj thiab, yog kuv niam tsis nyob ces tej hnub ces me nyuam quaj quaj ces nws yeej tsis tau mov noj. Ho hmo ntuj ces wb tus me ntxhais ntawd ces nws quaj quaj hmo ntuj na. Nws quaj quaj hmo ntuj kawg tab sis mas kuv yeej tsis nrog kuv tus poj niam zov li na. Quaj quaj ces kuv yeej hais tias kuv sab sab thiab kuv tsis muaj mis pub kom nws zov nws xwb no ces koj niam ntsia nws ces nws yeej Zaum tib tug niag ncaws nruj nris tsheej hmo na, tej thaum ces zaum txog ib tag hmo, tej thaum ces ib tag hmo mam sawv los zaum. Ces tej thaum ces nws sab sab ces nws kuj tsa tsa kuv los sab, kom kuv los nrog nws zov. Ces tej thaum ces nws kuj hais taij taij kuv hais tias kom kuv pab zov thiab, nws sab dhau thiab mob nws lub duav dhau heev lawm, nws zaum tsis tau li lawm es kom kuv ho pab thiab. Nws thov thov kuv tas zog na, ces tej thaum ces kuv kuj nrog nws zov thiab, tej thaum ces kuv kuj muab nws cem cem zov cem zov cem. Ces nws yog ib tug leej lus tsawg tsawg xwb na kuv tus poj niam no, nim no kuv muab xav mas kuv tseem hlub nws kawg. Tab sis nyob rau lub caij nyoog ntawd ces yus lub me siab niam lim lim hiam ces yus twb tsis hlub nws li. Ces nws tsis muaj nyiaj los, ces thaum nws puv hli ces nws tsis muaj nyiaj. Ces niam tais thiab yawm txiv lawv txawm muab tau ib tug npua tuaj ua neeb kho wb tus me nyuam thiab ua neeb kho nws. Ces txij thaum ntawd los, txij thaum kuv muab nws ncaws los ntawd ces txawm nws puv hli los nws tib niag daj ntseg li li ntawd na. Ces nkaus nws pheej tsis puv li, tab sis mas kuv yeej tsis nco qab nyuaj siab li. Kuv yeej tsis nco qab nyuaj siab li. Ces kuv niam lawv niam hais rau kuv hais tias, no cas zoo nkaus nyab twb yug me nyuam tag, nyab nruab hlis tag lawm, twb ntxim tias nyab yuav puv yuav tshiab lawm, ua cas zoo nkaus li plhu tsis tshiab li. Es koj yuav tau nrhiav neeb kho thiab yuav tau nrhiav tshuaj rau na, tsam ib pliag ho phiv nruab hlis lawm, thiab nyab los nyob nruab hlis koj ho puas tau nrog nyab pw. Ces kuv niam nug kuv li ntawd ces kuv txawm hais tias, ho yau, qias neeg li qias neeg es kuv yuav cas nrog pw na. Kuv yuav tau nrog nws pw os, nws kev ntshe nws yeej phab nyaj li ntawd. No ces kuv txawm cem cem li ntawd xwb lauj. Ces thaum no ces Maiv Kab hlub hlub kuv heev lawm na. Ces thaum no twb los txog lub niag caij uas lawv tso tso duab toj siab ces Maiv Kab twb tham tham tau Hmoob Mes Kas ces zoo nkaus li Hmoob Mes Kas muaj nyiaj ces Maiv Kab hlub hlub kuv heev li na. Me qab qab tej khoom qab qab los Maiv Kab yeej yog tus yuav rau kuv noj xwb. Ho nws niam paub hais tias koj khaub hlab zog xwb mas nws twb mus yuav khaub ncaws los rau koj hnav lawm. Ho kuv niag poj niam ntawd ces nws txom txom nyem thiab ces no kuv twb tsis niam mus khwv nyiaj thiab kuv twb tsis mus liaj mus teb mus pab leej twg li ces kuv twb tsis muaj nyiaj los rau nws ces nws twb yuav tsis tau ib ce rau nws hnav li ces nws yeej yuav tsis tau ib ce rau kuv li na. Ces kuv txawm xav tias, ub, tej niag poj niam ruam li no es ib kis nyiaj los yuav tos yus xwb. Ces thaum ntawd kuv tsis ua siab ntev yuav kuv tus Maiv Kab xwb ntshe niaj hnub no kuv lub neej twb tsis zoo li no. Ces kuv ua phem rau kuv tus poj niam na, ces kuv tej me khaub ncaws los kuv twb tsis los hle rau nws ntxhua thiab, kuv niam los hle rau tim Maiv Kab lawm ces nws yeej daj daj ntseg. Ces niam tais los los leej cem cem tias txwm tsis pub kuv ncaws tsis pub kuv ntaus lawv tus ntxhais ntawd li lawm. No ces tej thaum ces zoo nkaus li yus kuj lam los nrog nws pw xwb, nrog nws pw los zoo nkaus li niam txiv lawm ces zoo nkaus li nws tsis txawj hlub yus li. Ho yus nrog yus tus me hluas nkauj pw no mas yus tus me hluas nkauj nws txawj txawj hlub yus, zoo nkaus tej me hauj lwm ces zoo nkaus li nws yog tus ua ntau xwb. Ho koj los nrog koj tus me niam tsev pw ces zoo nkaus thaum muaj txoj me kev niam txiv ces zoo nkaus li nws ces ntshe nws twb tsis rua muag ntsia yus tag nrho. Me nyuam los quaj aj thiab ces zoo nkaus nws cia li tib niag yuag daj daj ntseg thiab ces zoo nkaus kuv cia li ruam rhuav nws tas zog lawm lauj. Ces kuv twb tsis hlub nws ib qho me me li. Kuv yeej tsis ntaus thiab yeej tsis cem nws thiab, tab sis mas kuv yeej tsis los pab nws li, tab sis mas nws mas qhov wb tsis sib ceg ntawd mas vim yog nws yog niag neeg uas ncauj lus tsawg tsawg, thiab xyov yog hais tias ntshe txoj hmoo yeej los li no es nws thiaj tsis cem tsis hais yus kiag li los yog ua li cas. Ces tej thaum nws hais hais yus, yus tsis mloog ces nws npau npau ces nws mus quaj quaj nws ib leeg pluag pluag me nyuam ces no nws quaj quaj nws ib leeg ces nws rov qab zoo siab lawm xwb. Ces nws txawm yuag zus yuag zus na, ces twb tsis hlub nws los yus niam muaj lub siab phem phem thiab. Twb tsis hlub nws los yus niam muab me nyuam tuab ntws rau nws thiab. Ces thaum no wb tus me nyuam ntawd nyuam qhuav muaj kiag 6 hli xwb na, ces nws twb rov qab muaj kiag qhov me nyuam lawm. Ces thaum no muaj kiag qhov me nyuam no thiab ces zoo nkaus nws haj yam nkees thiab na. Nws haj yam nkees thiab ces zoo nkaus noj tsis tau ces kuv haj yam ntxub thiab lauj. Taij taij nws niam taij taij muaj ib zaug kuv niam nco ntsoov, nws taij taij ib tug qaib, nws nqhis ib tug qaib vos. Kuv cem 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 nws hais tias tsis tau pom dua ib tug poj niam es muaj me nyuam es yuav nqhis nqaij tag npaum nws es no yuav nqhis yuav nqhis cuag tsis tau noj dua li no ces kuv niam txawm cem cem kuv, kuv hais tias no tej thaum muaj me nyuam ces yeej zoo li koj los mas, no yog nqhis los kav tsij mus nrhiav rau noj thiab los mas twb tsis noj dab tsi, noj qhov niag tus niag qaib xwb no ces kuv txawm mus npau ces kuv niam txawm mus ntes tau ib tug niag los tua. Tua ces txawm muab ib sab niag coj los vom rau nws noj ces ib sab txhoov rau peb noj. Ces nws pheej taij taij noj ub noj no, tej thaum nws kuj nqhis qaub ces nws pheej taij taij kuv kom kuv coj nws mus ntov qaub los peb teb chaws mas muaj muaj cov niag qaub nplooj uas peb pheej hu tias cov niag nplooj qaub mov kuam no ces pem nws pheej nqhis qaub ces wb pheej mus de. Ces thaum koj mus de ces koj nrog koj tus poj niam zog ces koj mus txog koj tus hluas nkauj ces koj tus hluas nkauj chim chim thiab na. Chim chim thiab ces zoo nkaus li yus pheej mus ntxias xwb, ho yus tus niam tsev ces yus tsuas lam ua kom zoo tej laus siab thiab zoo nws siab thaj kev niam txiv xwb. Ces niam ua, nws niam muaj nws plab me nyuam ntawd muaj rau hli kiag na ces nws nkees nkees tib tug daj ntseg li cia li tsis los siav li lawm lauj. Ces kuv ntsia ces nws yeej daj kiag, thaum ntawd kuv mam pom nws daj na. Ces thaum ntawd nws daj daj ntseg tas zog lawm na. Ces o, kuv niam tais thiab kuv niam pog kuv niam lawv pom hais tias Kab Npauj uas yog kuv tus poj niam ntawd daj ntseg heev lawm thiab yuag yuag heev lawm. Ces mam li ua neeb saib na. Thaum ntawd ces kuv mam li ua neeb saib, mam li mus nrhiav luag neeg tuaj ua neeb saib. Mam mus saib yaig saib txog qhov twg los lawv hais tias tej zaum nws raug lawm, thiab tej zaum yog nws tu siab, tej zaum yog nws tu siab rau ib qho qhov twg lawm no ces kuv niam lawv kuj hais tias ntshe tej zaum yog nws tu siab rau kuv lawm es kom khi hlua rau, khi hlua rau es kom zoo mam muab npua coj los hu plig. Los khi hlua rau los yeej tsis zoo li na. Khi khi hlua rau los zoo nkaus li nws niam zoo kiag ib nyuag ntu xwb ces rov qab zoo li qub dua. Ces o, thaum no ces kuv ntsia ces nws yuag lawm zuj zus, yuag lawm zuj zus xwb na. Ces thaum no kuv mam li rov qab los nrog nws nyob hauv tsev qhov hnub qhov hnub na, vim rau qhov kuv ntsia nws nkees dhau heev lawm ces no yus tsis hlub, yus yeej tsis tau hlub nws heev thiab, tab sis yus kuj xav tias tsam ib pliag ces ho tuag ces thaum ntawd ces yuav nyuaj yus thiab no ces kuv txawm hais rau Maiv Kab hais tias ua no kuv tus poj niam yuag dhau ces cia kuv los tu nws ib ntus tso es kom Maiv Kab ua siab ntev no ces thaum no kuv kuj mus tim Maiv Kab los kuv kuj mus ib nyuag tsawg zog lawm ces kuv kuj ho los zov nws ntau zog lawm. Ces twb pheej nyob nim sib uv sib uv sib nyob sib nyob los txog kiag rau thaum uas nws twb los so nws tus me nyuam na. Nws los yug me nyuam ces nws yuag dhau lawm lauj, nws tib tug yuag yuag dab ntseg li xwb ces ntshe nws lub zog tsis pab thiab los cas. Nws yug me nyuam tag ces txawm sab sab nws na, twb yug tau tus me nyuam ntawd uas yog ib tug me tub lawm. Ces txawm sab sab nws ces zoo nkaus nws cia li pheej nkees pheej nkees thaum ntawd los lawm na, ces nws yeej sawv tsis tau los zov me nyuam li. Ces nws nkees nkees ces tus me nyuam ntawd ces ntshe xyov yog npam yus thiab los yog ua cas. Ces kuv cia li yog tus zov nkaus xwb na, nws zov tsis tau li ces npaj no ces no yus tseem yuav cem nws kom nws sawv npaum cas los nws sawv tsis tau lawm ces nws pw noj tsis tau, koj yeej ntsia tias nws noj tsis tau li lawm ces ua kua dis rau nws haus me ntsis me ntsis lawm xwb. Koj ntsia nws noj mov ces noj me me, ib tug qaib no ces noj lawm ob peb pluag tsis txawj tag li. Ces thaum no ces kuv ho niaj hnub cem lawm, ces kom nws noj mov kom ntau me ntsis. Noj mov mas niam noj me me li, noj miv li miv noj xwb es nws thiaj li yuag tag npaum ntawd. Ces tej thaum ces nws kuj noj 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 yuam yuam nws tus kheej noj los noj tau me ntsis me ntsis xwb ces yog noj ntau zog xwb ces nws twb ntuav lawm. Ces o, nim peem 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 los dhau plaws nws lub me nruab hlis ntawd. Nws xav tias ntshe tej zaum nyaj nruab hlis xwb es nws noj nqaij xwb es nws noj tsis tau. Ces thaum no nws puv kiag hli, ces nim mus yuav txiv hmab txiv ntoo los rau nws noj. Nim muab xav los mas nim tseem tu siab txog tav no na. Thaum nws noj noj tau mas yus yeej tsis yuav ib daim tshiab pub rau nws, ho yeej tsis yuav tau ib lus txiv mus pub nws noj li, yus yuav tau mas yus coj mus pub hluas nkauj noj lawm xwb. Ces thaum no kuv tus me poj niam nkees tas zog no, ces yeej tsis muaj mis rau tus me nyuam noj li lawm thiab. Ces npaj no ces yuav tau yuav mis nyuj rau tus me nyuam no noj thiab lauj. Ces tsis ua tiag los ntshe tus me nyuam ntawd yuav tsis loj thiab. Ces npaj no ces kuv tsis khoom mus ua si li lawm, tus me nyuam ntawd ces kuv niam lawv los lawv ua tus mus ua teb lawm ces cia kuv nyob tu kuv tus poj niam tus me nyuam nkaus xwb. Ces kuv ces zov zov kuv ib niam tub ntawd lauj. Ces thaum no ces kuv tus poj niam ces nws pw tsheej hnub xyov yog nws chim chim los yog ua cas ces nws yeej tsis hais ib lo lus rau kuv li. Thaum twg me nyuam quaj ces nws tsuas qhia yus tias me nyuam quaj lawm kom saib me nyuam xwb ces nws yeej tsis hais lus li. Ces kuv nim xav xav, ces thaum ntawd kuv mam xav tau tias tej zaum yog kuv ua rau nws tu siab lawm no ces no kuv txawm mus plhws plhws nws taub hau hais tias, zoo os mog, zoo es kav tsij qab los noj mov, es kav tsij zoo los es kuv mam li muab ib tug nyuj hu koj plig es kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav hlub koj mog. Es kav tsij yug los na, kav tsij zoo los na, wb ob tug me nyuam tseem me me. Koj sim saib seb wb tus me ntxhais tseem tib tug me me aiv li no xwb twb tsis tau txawj mus kev. Es tiam sis muaj ib tug me tub es mos liab tag mus no koj twb tsis muaj mis rau noj, koj tsis nrog kuv tu es leej twg yuav nrog wb tu? Ces thaum no kuv ntsib kev txom nyem na. Tab sis kuv niag hluas nkauj Maiv Kab ntawd no mas nws ho tseem hlub hlub kuv. Ces nws niam pab kuv yuav mis rau kuv cov me nyuam noj, nws niam ua tus hlub hlub kuv cov me nyuam thiab na. Tej thaum ces nyob xwb ces nws yeej tuaj coj kiag kuv tus me nyuam ntxhais hlob mus zov. Ces kuv tus poj niam los ntshe nws chim chim thiab nws chim chim rau wb ces nws yeej tsis hais li, nws tsuas tias kom saib me nyuam zoo zoo xwb. Ces nws niam pw pw, ces kuv plhws plhws taub hau ces zoo nkaus li nws twb sawv tau zog lawm ces nws twb sawv tau mus ncig no. Tej thaum ces nws twb txawj taij ub taij no noj nqhis ub nqhis no lawm ces twb xav tias tej zaum nyob nws yuav zoo lawm no. Ces tej thaum ces nws kuj sawv los nrog yus do do mis rau me nyuam noj thiab puag puag me nyuam lawm thiab. Ces niam tais thiab lawv twb tuaj na, lawv twb tuaj nrog wb nyob ces niam tais twb xav tias tej zaum nyob nws yuav zoo lawm no. Ces kuv txawm qhia rau niam tais hais tias kuv plhws plhws taub hau tias kom nws zoo es kuv mam muab ib tug nyuj hu nws plig no. Ces niam tais txawm tias, Au yog, koj niag nyuj ko xyov li os, ntshe thaum mob mob ces ntshe lam xwb os no. Tab sis kuv yeej hais rau koj na, yog zoo lawm ces yuav tsum tau ua na. Kuv tsuas yog kuv cov ntxhais kuv yug los rau luag tej hlub xwb na, kuv tsis tau yug los rau luag tej tsim. Es koj kav tsij yeej meem ua kom nws zoo na, tej zaum yeej yog tim koj xwb nws thiaj li zoo li no. Ces o, nws twb nquag nquag lawm lauj, nws twb nquag zog lawm. Ces nws twb txawj nqhis ub nqhis no, ces kuv txawm mus yuav tau ob niag lus txiv los rau nws noj tag. Ces kuv txawm nug nug nws hais tias ua li ntawd nws puas muaj zog zog no, ces nws twb hais rau kuv hais tias nws muaj zog zog lawm thiab zoo nkaus li no nws hnov zoo nkaus li nws noj mov zoo nkaus li kuj poob plab lawm thiab es nyob tej zaum nws yuav zoo. Ces ua cas nws cia li rov qab mob dua lauj. Ces nws cia li ua npaws ceev ceev, ces ob peb tug npaws ces zoo nkaus nws cia li tsis zoo lawm lauj. Ces nws cia li nkees nkees, ces kuv hu kiag mus rau kuv niam thiab kuv niam tais lawv tuaj, lawv tuaj nrog kuv zov. Ces peb zov zov tau muaj peb hmo na, ces kuv tus niam tsev txawm tsis zoo na, ces coj mus txog maum ces lawv txawm tsis lav. Ces txawm tsis hais tias coj mus ntxov seb ho pab puas tau, twb ces nkees nkees lawm ces mam li coj mus. Ces coj mus ces twb tsis zoo lawm na, ces nim tu siab tshaj plaws li. Thaum no ces yus mam xav txog nws txoj me kev zoo, nim xav txog thaum yus thiab nws hluas hluas, es nws nim los nrog yus nyob, nws nim muab nws niam nws txiv tso plhuav, yus nim coj nws los nrog yus nyob, es nws nim los qhau zog nws lub zog nrog yus khwv. Es yus twb tsis nrog nws mus teb li, yus niaj hnub nyob ncaws kab tob ua si tham hluas nkauj xwb los nws nim nrog yus niam yus txiv mus. Es tsis hais ces zoo, hais thaum twg ces yus muab nws cem xwb. Ces thaum ntawd ces yus mam tu siab na, ces kuv nim quaj quaj rau nws, ces nws nim tib tug daj daj ntseg. Ces nws twb tsis zoo lawm na, ces peb txawm muab nws ua dab ua qhua tag nrho, ces txawm muab nws coj mus zais tag nrho. Ces tso ob tug me nyuam rau yus lauj. Ces thaum no yus los zaum xav lauj, yus nim xav txog lub neej thaum tseem muaj kuv tus me niam tsev nyob, Es kuv tus me nyuam ntxhais hlob ces kuv twb tsis tau nrog kuv tus niam tsev tu. Kuv twb tsis tau nrog nws tu li. Hmo ntuj nim nco tej thaum yus nim zov me nyuam es yus nim ib leeg es yus nim nco tej thaum nws nyob nws ib leeg ntsiag to, nws niam khooj nws tib niag maub dub, es nws niam taij kom yus sawv nrog nws zov los yus twb tsis los nrog nws zov. Yus mus npau taws mas yus txawm muab nws cem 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 tag mas yus los pab zov xwb. Es nim no nws nim tso tag nrho ob tug rau yus zov ntuj, yus nim paub txog tias txoj me kev zov me nyuam mas yog ib txoj kev sab tshaj plaws. Tej me khaub ncaws yus nim nco txog thaum nws ntxhua tsis tau khaub ncaws, nws tsis tau tes mus ntxhua khaub ncaws, ntxhua tsis tau khaub ncaws rau me nyuam hnav, nws hais yus, yus muab nws ncaws ntawd. Ntuj, nim xav tias yog muaj ib zaug dua es kuv yuav hlub kuv tus me niam tsev no tshaj plaws los tsis muaj li lawm. Tab sis thaum ntawd yus nim xav hais tias nyaj tsawg tus poj niam los yuav zoo li ntawd, es yus nco thiab los nim tsis luaj twg. Ces thaum ntawd Maiv Kab kuj tseem hlub hlub kuv na. Maiv Kab kuj tej thoob hnub ces Maiv Kab kuj tuaj coj kuv ob tug me nyuam mus zov, tsis muaj mis noj los Maiv Kab kuj tseem tuaj coj mus no yuav mis rau noj thiab. Ces txawm xav los nyob nyob tau ib ntus ces txawm xav hais tias txom txom nyem li, ob tug me nyuam los tsis muaj niam thiab tsis muaj neeg pab kuv, ces yog hais tias Maiv Kab yuav ces txawm yuav Maiv Kab no ces Maiv Kab wb txawm sib tham, ces kuv txawm hais Maiv Kab ces Maiv Kab ho kam thiab ces kuv txawm yuav Maiv Kab na. Ces wb txawm sib yuav, ces thaum wb nyuam qhuav sib yuav ces nws kuj hlub hlub kuv ob tug me nyuam thiab na, nws kuj coj zoo zoo thiab hlub hlub kuv ob tug me nyuam thiab. Tab sis kuv tus hluas nkauj Maiv Kab no mas nws ib txwm siab luv luv, yus yog koj txhob ua nws chim xwb, koj ua kiag nws chim ces nws yeej khiav kiag mus ub mus no ces nws yeej tsis nrog koj nyob li lawm, nws ua kiag li thaum ntawd kuv ua rau kuv tus poj niam ntag. Tau luag tej laus hais tias heev neeg muab heev neeg tsim yeej tiag tiag li na. Ces ua cas nws kuj pab pab kuv zov kuv ob tug me nyuam thiab nws kuj hlub hlub thiab, ces ua cas txog thaum Maiv Kab wb muaj kiag ib tug na. Ces thaum no nws mus dab tsi los nws coj nws tus lawm xwb lauj, nws hais dab tsi los nws hais nws tus lawm xwb lauj. Nws mus tab laj los nws yuav khaub ncaws los nws yuav rau nws tus xwb. Ces thaum ntawd kuv tus me nyuam ntxhais twb paub paub lawm na, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, txiv, ua cas niam neb yuav ub yuav no neb tsis yuav rau kuv li, kuv ntshaw cov pob tiab maj maij, kuv ntshaw khaub ncaws tshiab. Ces nws txawm hais ntawd ces kuv txawm hais tias ua li ntawd mam kom koj me mus, mam kom koj niam mus, koj niam yuav los no. Ces muaj ib hnub nws mus tab laj ces nws txawm yuav tau ob cev khaub ncaws los rau wb tus me nyuam. Ces kuv txawm hais tias, ua cas kuv tsuas pom koj yuav tas li rau no tus me ko xwb es ob tug hlob koj tsis yuav rau li, koj khaub hlab tas zog daim tiab ntuag tas li koj tsis saib ntawd seb. Ces nws txawm hais rau kuv tias, ab, yus tus ces yus kuj khwv yus rau, es qhov twg los yus kom kuv xwb, nyias muaj nyias tus nyias kuj khwv nyias mos. No cov ko twb yog koj li ne, ho tus no mas nws yog kuv li xwb os, koj mus koj mam yuav koj. No ces wb txawm sib cav na, ces kuv txawm hais tias hais dab tsi li koj, no txawm kuv tus los yeej zoo li koj tus, ho tus ntawm ko los yeej yog ob leeg tus, ob tug no los yeej yog ob leeg tus, nws niam twb tsis nyob lawm. Phem thiab zoo los yeej yog wb tus lawm xwb na, es koj hais dab tsi li koj, ib ntsis me nyuam hnov me nyuam tu siab. Ces nws txawm hais rau kuv tias thaum ub koj ua koj twb tsis ntshai me nyuam tu siab li, zaum no ces koj niam txawj xav luaj li os. No yog koj niag pob ntoo txhoj ntawd ces ntshe koj twb tsis txawj xav. Ces nws hais li no na, ces wb txawm sib ceg, ces wb txawm sib ceg ob peb nyuag los ces nws cia ev me nyuam ces nws cia li khiav mus lawm na. Ces thaum no kuv ntsia kuv ob tug me nyuam hlob mas txom txom nyem kawg nkaus na, kuv yeej mus khwv nyiaj thiab tab sis khwv tau los ces Maiv Kab yeej muab zog zog lawm xwb, ces nws hais tias kom muab nws khaws cia. Ces peb cov niam txiv los yeej xav hais tias cia tus niam ua tus tuav nyiaj es yus ua tus khaws xwb, yus ua tus khwv xwb. Ces yeej muab rau Maiv Kab ua tus khaws nkaus nkaus xwb. Ces kuv ob tug me nyuam txom txom nyem no, es niaj hnub niam no los kuv ob tug me nyuam tseem txom nyem. Es lub neej ces tsis hais los ces zoo, hais thaum twg ces sib ceg xwb. Ces muab hais los kuv ob tug me nyuam hlob ces kuv niam lawv thiaj hlub tau xwb, kuv twb hlub tsis tau. Ho kuv tus niam Maiv Kab Zeg no, ces kuv niam nyoo li nyoo ntau xwb, me liaj me teb ces kuv niam yog tus ua ntau xwb os. Es kuv niam hais tag nrho rau nej ib tsoom mloog nawb mog, txoj me neej neeg ntawm no tu tu siab kawg nkaus. Es nej ho txhob coj li kuv coj thiab txhob ua li kuv ua mog. Phem thiab zoo los yog yus yuav tau lawm ces kav tsij hlub hlub xwb, ib hnub twg thiaj tsis khuv xim mog. Niaj hnub nim no kuv tseem xav tias yog rov qab muaj dua ib zaug es ntshe kuv yuav cia nws nyob es cia kuv mus ua tus ua xwb. Tab sis txawm xav npaum cas los tsis muaj li os mog. Es zaj me neej neeg ntawm no ces muab tham los xaus li no xwb. Es nws kuj yog ib txoj me neej neeg tu tu siab kawg nkaus li thiab, tab sis thaum muab coj los tham ces zoo nkaus li tham ua tab ua tauv xwb, tham pem ntej pem qab xwb. Tej qho ho yuam kev zog lawm los kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Es ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej tseem yuav raws txhawb nqa kuv lawm ua kuv ua ntu zus mus lawm yav tom ntej thiab. Yog li ntawd ua tsaug rau txhua leej txhua tus lub me sij hawm muaj muaj nuj nqis uas nej coj los mloog kuv zaj me neej neeg ntawm no. Es peb mam ho los sib ntsib nyob rau zaj tshiab nawb mog.